Аԥсуа поет, апрозаик, апублицист, аиҭагаҩ, Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭақәа реизга «Анасыԥ амҵәыжәҩақәа» еиднакылеит ажәабжьқәа, аповестқәа, аессеқәа, иара убас арҿиаҩы аурыс бызшәа аҟынтәи еиҭеигаз еицырдыруа аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа Варлам Шаламов, Альберто Моравиа, Валентин Распутин, Франц Кафка уҳәа ркалам иҵыҵыз аҩымҭақәа. Толик ибызшәа аласра, насгьы Толик ара, Толи имоуп убри аҩыза аҟазшьа иҩымҭақәа рҿы, абри уамак имҳәошәа иаразнак ала аԥхьаҩ дызлахихуа аинтрига аҵашьа дақәшәоит. Ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа ссирӡоуп. Иахьагьы уаҵәгьы сгәалашәараҿы инхоит иажәабжьқәа: «Сольвеиг», «Саба», «Анасыԥ амҵәыжәҩақәа». Сара сзыҳәан иҿыц аартыран санаԥхьа аессеқәа избаз, даара среигәырӷьеит. Иара убас аиҭагамҭақәа, амала, иаша шәасҳәоит, сааиҵашьыцит, Франц Кафка иеиҭагара згәаӷьыз, уи ныҳәа дуӡӡоуп, иашоуп. Ахәыҷқәа ирызкума, аду изкума, аԥсуа шәҟәы аҭыҵра ныҳәоуп ианакәзаалак. Ара иҟалома, раионк аҿы имҩаԥысуама, қыҭак аҿы имҩаԥысуама, ари даараӡа изыхӡыӡаатәу акы акәны иҟоуп ианакәзаалак. Толик, иудысныҳәалоит, иԥшӡаӡа иақәыҩны исуҭахьеит саргьы. Ус иагәылоу ажәабжьқәа, аповестқәа зегьы, шамахамзар, иаадыруа роуп, убаҩ ихатәра зныԥшхьоу. Раԥхьаӡа уаналагоз иуҩқәаз инадыркны. Аибашьреи аҭынчреи, абзиабареи анасыԥдареи, агәырҩеи агәырӷьареи уҳәа ирацәоуп Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭақәа иаадырԥшуа. Аԥсуа сахьаҩыра иара иахәҭоу аҩаӡара, полиграфиалагьы абас еиԥш аҟаҵара, азааҭгылара, Анатоли Лагәлаа апрозаик иҳасабала абас ицәыргара даара акраҵанакуеит. Уа иагәылоуп даараӡа исахьаркыроу ажәа, акультура зырҿио, иахазҳауа, иҳахәо, убри Анатоли илиршеит. Иаша шәасҳәап, иара ашәҟәы даараӡа ишьахәуп. Анатоли Лагәлаа 30 шықәса инарзынаԥшуа ииҩуаз иалкаау иҩымҭақәа зныла зеизга аҭыжьра алыршахеит Аԥсны агәаҳәара бзиа ацҳаражәҳәаҩцәа рыбзоурала. Агәыҳалалратә еиҿкаара ахаҭарнак Даур Барганџьиа еиҭеиҳәеит дара рнапы злаку аусқәа хырхарҭас ирымоу атәы, насгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит акыр азҿлымҳара шрымоу аԥсуа литература аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Анатоли Лагәлаа иҭабуп ҳәа реиҳәеит дара иҟарҵаз адгыларазы. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәы, иашаҵәҟьаны сгәысҽанӡамкәа исыдыргаалаз аҭел хымз роуп иҵуа. Москвантәи аҭел дысзасит Инал Арӡынба Баҭо-иԥа. Ҳара, иҳәеит, аԥсуа литература, нас, ҳазҿлымҳауп, иҳәеит, ашәҟәқәа ҭҳажьхьеит, иудыруеит, иҳәеит, абас еиԥш иҟоу уажәабжьқәеи уповестқәеи уеиҭагамҭақәа аԥсуа прозаҿы иҟоуҵо улагала хәыҷ ҳдыруеит, иҳәеит, иҭҳажьыр ҳҭахуп, иаарццакны, иаарласны узҳацхраауам, иҳәан, сшәыцхраауеит, сҳәеит. Иашаҵәҟьаны саргьы сеигәырӷьеит ари аҩыза ансаҳа, избанзар, сгәы зызҭаз сыпрозатә ҩымҭақәа иааидкылан иахьа уажәраанӡа иҭыҵхьаз раҵкыс еиҳауп, сџьабаа зегьы абра иҟоуп. Даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын Анатоли Лагәлаа ажәабжь кьаҿқәа рыла ажурнал «Амцабз» аҟны данцәырҵыз аахыс ибзиан дыздыруа арҿиара знапы алаку. Аԥхьаӡа данцәырҵҵәҟьаз, абри «Амцабз» аҿы даннеиз аахыс дыздыруеит. Уиаҟара дхәыҷын, ихалагьы дымнеиӡеит, иаб инапы ианкны днеигеит. Инеига, иашаҵәҟьаны усҟан Алиоша Гогәуа иакәын «Амцабз» еиҳабыс иамаз, нас уа иҵегьы еизаны иҟаз «Амцабз» ихәышҭаара бзианы иҟан усҟан. Абарҭ зегьы-зегь даара иџьашьаны, даара бзиа ибаны, абас ирыдыркылеит аԥхьатәи иҩымҭақәа инеигаз абри ахәыҷы. Убри аахыс нас ҳаргәырӷьо даауеит. Аӡыргара иалахәыз Анатоли Лагәлаа изеиӷьаршьеит аԥхьаҟагьы арҿиаратә гәацԥыҳәара. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.